Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kinang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Pabagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, adayon tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa na kita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Marisa nga Napoluan, Aramidek met, idi kalman laeng. Idi kalman laeng. Tanaduktalak nga mismo dagiti duwabo kel ti matak iti pananglipot kaniyak ti asawa. Idi inayat kun ni George Inkarik nga awanin ti sabali nga lalaki nga ayatek ket namati akmet nga napudnumet iti panagayat na kaniyak. Sinalsalik nibak ti sagrado nga kalaysami. No labsak ti agsao manunemi ket uray no matmaturugak nakasuot lat ta kanyak ti wedding ring nga adda kanyak. Naragsak ti binangon mi nga pamilya ng runa idi ta addan duwang anak mi da John keni Ami. Ti amok idi manong nemi ket agtalineed nga napudno ti panagayat ni George kanyak. Ngem adda idi maipalpalapayag kanyak nga adda kanupay sa bali nga babae ti biyag na biyag ti asawak. Idi damo manong nemi ket jackpot yen. No pagdamagak ti asawak di namet annuguten. Ngem idi agangay manong nemi tinongpalkon ti pamalakad da nga si imek itinalimod ti asawak. Kaniti maysa nga malem manong nemi. Nakitak nga mismo ti asawak ken ti gabit na. Oh my God! Saan nga pudno natin nga makitkitak? Kunak kuma? Ngem pudno? Saala nga kaing ingas manong name ni George dadya nga lalaki no diket iswa mismo. Ket ti kadwa na nga babae si Rarakos ti maysa nga takyag na iti sikat ti asawak. Ket ti mat asawak manong name siya nalabay na met ti babae. Naggapuda iti hotel. Nukas takit pudno. Napaneknek ako na mismo. Ket nagsakit, George. Sala nga basta nasakit. No di ket nakasaksakit. Kinunkunak nga nagsangsangit man. Nagsakit gayam ti masaktan. Nagsakit gayam ti maliputan. Nagsakit gayam manong nemi. Agay ayat ka tinapudno ngem saan nakamit nga ayaten tinapudno. Dimtengak diti balay manon nemi ket nadlaw nga dagos ni June tilangak. Ando ka di problema mami? Takas na tilangayo nga dimteng? Di ating mong ami. Sa dinutayan nanak. Dinamag kukid di manong. Agas assignment mami. Ngem siyak nalpaskon. Masarutsut ko man. No agsina kami kini daddy yo. Asidot surutan yo. Mami, anya klase nga sarutsut dayta? No jak marirod yun anak. Ket kang kanayon yung ibagbaga kaniyak. Tunggal at damang ibaga ka na kayo nga ni daddy yo ket adda chicks na. Ket kayat yo. Nga panawan tayo ni daddy yo. Tapay mami, napanagnagan nyo ka din. Nakita ka mismo ita. Kasano mami? Rimorda iti may isang hotel. Kit inasetgan nyo ka di, no?
Mami, ket dinamag yu kadakwada no. Sana nga nasken nga masidek kan salutsutak pay. Anak. Sana nga nasken pay nga masidek kan nagsalutsutak pay. Umalayan ti mismo nga nakita. Mami, ket patsek. Patsek, nga no ibagak to kay ni dadim tinakitak dinalakid di anuguten. Iswanasken no pumanawak. Kadwa kayo, no kay chut sumurot kanya. Mami, pagsaritaan nyo kumapay nga muna kini daddy ti amin. Sa nyo mga itulok nga marakrak ti pamilya tayo, please. Saan nga siya ti pangipagamit ti dayta? Diyon, anak. Nukas pagkarigan ta, anugutan na, ket ikari na nga isina na dahi nga babae, nga dinantun ulitan pa itinaramid na. Makisin na kay kadialatakin ko, ana, mami. No aramidan na net, anak. Ngem ore nga tano aramidan na. Kadak ka rin nga dinantun ulitan. Ngem tinamat gaya matungpal ti karina. Nasaksakit tumanin. Nakaikid din kayon, kasta ka di, mami. Nakaikid din ako, nanak. Kat tila kayat ko mamon kada ko ita, iti kapsat mo. Kat no asin no, tisurutan nyo. Sumurot kayo kadi kanya, unag bati kayo, iti sidong ti amayo. Ngayon saan nakasinungbatan ti anak ko manong name panunot nga tamat noan niya trumbeng isungbat na. Nurumpeng nga sumurot suna kanya unog pati. Nga mamok manong name nga dinakayat nga mapasamak ngagsina kami iti amana. Dinakayat di kita anak kong sina kami. Tinawagak ni mama manong name tapno yuman kumat daytoy nga pasamak. Oh. Dani papang mo itasango. At kasasarita na iha. Iso ka rin kahit mo kasalita. Ayamak. Nakahilatan mama. Kahit ko lang ipakamo nga intun bikat. Adda aktun dita. Adda kantun dito nga kaduam di kita anak mo. Ti asawam. Sumarong ka na kayo kasta. No sumurot kanyak di kiti doang anak ko. Mama. Kat kadwa kita. Hindi ka rin asawam. Ni George. Saan nga sumurot nga bakasyon? Mama. Ada ka di problema ti pamilyayo? Marisa anak. Napanagnikakon, mama. Ganda ka saksakit. Pagsalitaan nyo. Nagsarita kayo din nga kasawa. Pagsalitaan nyo di asawam ti amin anak. Saan ka nga basta agtatrasudos, Marisa? Nakabaybayagan ti amin, mama. Kat kasla jak patsin. Nga kasta ti kalakana. Nga baliwan ni George, si kasta nga ramid na. Anak, kan naunag-unit ti sugat ti pusok agapuanan ti kina panangluko na kaniyak, mama. No kasta, awanin ti pakaaturan pa iti amin. Mapasamak ka di nga talaga ti panagsinayo nga agasawa. Inimalpasan ti panagsarita mi kini mama manong name rinugyakon ti nagimpake kadagitaruwatek. Ididumteng ti asawa ket makitkita na tiraramidek. Sinalutsod naman ng nemi. Nuan niya ti panggap ko. Apay nga yung empake dagiti kawis ko. Ibaga kengkwa naman ng nemi nga pumanawakon. Ti amuna mangrabraba kaklaeng. Ti pamatik katrabak laeng. Ang nangarabak laeng ti pagbagam. At ay masabat kanyak ni John.
Nga pumanaw ka kanon. Kinurup-rupat mo di kita ruwatam. Ita makita. Ti mamata kita karabak lang ni Jun. Ngayon pasabat kanya ang irup-rupot mo di kita ruwatam. Pumanaw ka? Saan lang nga basta pumanaw? Agtalaw akon. Awan di mang patpatalaw keng ka, Marisa. Amok. Yung mapay ng talo ka. Diya kaya tagtala ni Ed, ang masaksaktan, George. Di malipliputan. Yung Marisa, saan ka naglibak? Sa mulugandit ba ang taglibak? Tadadalahin ng masaktanak. Saan kang igawid? Amok. Ken oren o igawid na. Diyak to pa igawid. Agsinatan. Manong name tinakasaksakit kat kaskas di nga saan nga nugutin ni George tinakita kadakwada. Natangken tilibak na. Tati ko maurayak idi kat anugutin na kalpasan na kat agpakawan kin ikarina ko mga dinantun ulitan ti aramid na. Ngimtsak na uray nga inaramid na reta. Inulit ko laeng ng magkakengkuha ng agsina kami manunay. Agsinatan? Amo ka dinuan niya ti mapasamak no agsinatan? Amok. Agsubli ak ti sidong da papakin mama. Kadagdepende no asin no kada tatipilyan dikiti anak ta da junior kini ami. Jack man nga ipalubos nga sumurot da nga duwaken ka. Sa nga baling agbani da ken ka, George. Asitigmat lang ti papanak. Alisto lang umay ko sarong karan. Wano tawagag ida. Wano isudat tumawag. Ket, anya tinamnamay nga sawan di kiti tao? Sawan di kiti tao? Siguro kiti bagada nga saan akon nga nakaanos ti araramidem. Apan nang liplipot kanyak. Iso nga pinanawan kan. Maris, nakakuha. Ngaman niya. Anya kakuha? Ulitam ka di manin, nga baga nga awan ti madi nga inaramid mo, nararamidem, nga awan ti pagkurkurang mo kada kami, kada kita nakta, nga itad bumat amin nga para kada kami. Pudnumat, anya pa wala ti kayat mo? Ti kayat ko kuma George kat sa anak nasaktan, di nakliputan, nga nabayagan nga lipliputan nak, nabayagan nga liniputan ti sagrado akalay sata. Nalipata mo, digiti karim kanyak. Nabayagan nga saksaktan nak, kad nakaikande nga kung tsakon kayat. Ulitik man ni nagsinatan. Saan nga siya tibot-bot ngayon? Saan ka nga bot-bot ngayon, George? Apay ko mga bot-bot ngayon ka? Maris, tiya mo siguro kat ibagak nagsinatan, tapno igawid na. Nga kampay edi kat ibagam nga di mo kayat nga pumanawak. Ang kampay edi kat di mo kayat nga marakrak ti pamilya tayo. Tadag iti anak tati kang runan nga maapektaran. Di mo tumauray nga ramitik data, Marisa. Saan ko kururayon nga ramidem? Kinuray no aramidem kas pagarikan. Nakaikadeng ako. Sige, makamu ka. Wain, makamu ako tibiyag ko. Kano? Makikoperar kamit ang signal. Puko-puko kamit ang signal. Teka kabila bigat ng puko-pukaw. Agbaybayad kami magkait. Makaperdi ka timod, signal. Uwan, makamu ako ni tibiyag ko. Kaano nga rot ng talo ka? Masangwanan ti rabi? Palabsak pa lang dito yung rabi. Dito ng patnag, dito ng balay. Sige, baring agbaliw pa iti panunot mo. Saan ang agbaliw pa iti panunot ko, George? Kas iti ko nakken ka. Kat ulitak manin. Nakaikadeng kon agsinatan. Saan kamin nga nagkaidapay ti asawak manong. Pambarak pa iti makikaidakeng kuha na kitagsina kamin manong. Pugsa-pugsa titurog ko iti day tangarabi. Ngayon talagang saan nga nagbalbali iti pangedeng ko. Ni John tinang good morning kaniyak iti kabigatan na. Good morning, Mami. May ating mo.
Tinakayat ti masadig. Dinakayat ngagpakada ka kayong kuha na mami. Inakon. Pinalabas ko lang tirabi dito eh. Saan nga nagbalbali ti pangandag nyo? I'm sorry anak. John, amok nga saan kayo nga sumurot kanya. Siya klaing ti pumanaw. Sa mga baybayan ni ading mo. Tulungan na da problema na. Saan yung baybayan di pa nagbasa yo? Kan saan yung baybayan ni daddy yo? Mami, saan da ka kadi nga may gawin? Lading iti ka na. Saan kami nga sumurot kang ka, mami? Sa nga bali, anak. Asidagmat lang tayan ko. Sa anak mat nga may mesa, nakaduwak na papakin ni mama, kanadamad dyan negosyo, nga wagwagan. Nga mapinganaskan nga mamasamang likas na yung mami. Maawatam to, anak. Inakon, mami. Inarakop nagtanak ko, manong naming ay nauna. Gananat kayo, Ipatpatig kayo, mami. Ipatpatig kayo, matanak ko. Umay kamaten. Ami, anak, agin narakop ta. Umay kamaten, anak. Hindi ta sumublat met manong name ni George ngayon masadig itayan ko. Iti nagpatnag. Talaga ka di nga saan nga nagbali ti panunot mo, Marisa? Saan, George? Akas ti saan nga pa nagbali ti naulpit nga pusum apara kanya. Ngayon kaskas di nga saan kang ikawid. Siyak kiti di pasukot. Saan ka paspasukon? Ken saan nakmet nga sumuko. Gabot kayot ko man ngay paneknek nga saan nga da kami nga babay ti kang kanay nga sumuko ka na kayo nga lalaki. George, agpapada tayo nga daan ti kalintigan. Kaya agpapada tayo nga masugatan kan masaktan. Madrama ka launay, Marisa. Kini-kinig kang ka. Denggam na kito nga balikas, George, kat imulam iti panunot mo. Ibatik kang ka na kito nga balikas, George. Idi pa nagsinata, siyak ta dadda nga masaktan, ngem sikat ta dadda nga mapukawan. Tadumteng to ti aldaw nga agayat ka manen. Tadumteng to ti aldaw nga agayatak manen. Idin to ta sika, ket saan kanton nga masarak. Saan kanton nga makasarak iti ayat akas iti impaay ko ken ka nga napudno unay nga ayat. Pakiulit mo man. Talagang ulitek. Tapno adadda nga may pasagipsip ken ka. Iti pa nagsinata, siyak dadda nga masaktan. Ngem sikat dadda nga mapukawan. Tadumteng to ti aldaw nga agayatak manen. Idin to ta sika, ket saan kanton nga makasarak iti ayat akas iti impaay ko ken ka nga napudno unay nga ayat. Nuya babam, di kanton makasarak ti kas kanyak. Pupuutem ti sao. Ket sakbay nga pumanawak. Iti mismo nga sangwanam, uksutek na ito nga wedding ring, iti ramay ko. Ket isublik kan ka. Marisa, awate mon. No di mo kayat nga awaten idisok, ibatik. Sige, awaten. Inakon, kadagamanak, tayo tinaminsan kat inayat na, pinaragsak na. Nupay tinagtungpalan na kat kaslaawan patin ka na panagsagabag. Jack pulos na uray nga asinukon ken tinawagan nak ni George manong name. Kat dagidaan nak ko ti pakadamdamagak iti may papan kang kadakwada, puno keng kuana. Nga pasara ka no adda dagiti kundaway nga maimaymayang ni George. Idin to tamadamdamag kumet
nga makisinsiнаrak latta iti babae na. Nagbarinak met nga busy tinegosyok, di makkel pa din tinegosyok, tadapayan na kasusyok nga ni Norman. Ket kang kanayon kami nga kuykuyog kini Norman manong name. Norman manen, Marisa. Awan mama, amo yung metin ni Norman, dinakingga naging jack manugot nga iso amin. Iti so amin nga awis na. Awis ni Norman keng ka. Kuyog. Maragragsakan na unay gapo kini Norman, mama. Gapo kini Norman, kahit makaisam ka, makakatawa ka. Gapo ta naragsakak, mama. Nakaragsakak nung katwag ni Norman. Sige, mama, inakon. Agananad ka, iha. Uwan, mama. Kandidak pakadanagan. Itulnog naktumanin ni Norman. Kan saan nakabaybayan ni Norman. Uwan manong name ni Norman kat isot nagbaling nga kasusyok iti negosyo. Mahilig tao things na yan. At aparte nga pakaawisan na. O maawisan nagmadlang awisan manong. Agad data. Jackman amo no anat pagat-atapan da mama. No anya ti agad atapan da may panggap kendi Norman manong. Iti dete akong daway, nagkuyog kami manan kini Norman manong name ngayon matendar iti party. Uwan. Iti restaurant manong name tastoon iti katawa mi kini Norman. Nakakatkatawa nga rod no kasta Norman. Talaga nga nakakatkatawa. Kada mo, iti tumalikod ti lalaki at damanin nga nagkatawa ti babae. Apay ko na, apay, nagasam. At kayong but-but ti short ti lalaki. Nakadado ti istorya mga nakakatkatawa. Di mo na ipigsaan ti katawa ket amangan no adda iti umapal nga tiragsakta. Sikan tumad ngamin George pagkatawaan na. Maliwan ti saritaan. Di tapahin napuputan. Naibustan ti order ta nga makan. Namsugak manin. Lumukluk mo pek din gabo iti. Kinabayagdan nga agad kadwa Norman. Kita kanayon ko nga maimas timangan basta sikat kadwa. Nabayagtan nga kadwa. Saan ka ni? Una, nakaadutan. At napensa nga tinegosyo ta sa La Union. O, di okay? Ang mga no iti sumaruno, kat pati ti Pangasinan, iti pa'y kagayan, kat masarek tapayin nga pagnegosyoan. Are you happy, Marisa? Yes, of course, Norman. Oh, Marisa. Oh. Apay inaram ti may isang ima. Apay patpatam. Kisak pagid di darling. Pagkat katawa anak man, Norman. Kasla kalagpay-pay so. Manong nimi sa madlat nga mapukaw ti kami no kasyon mi kadagiti anak ko. Hello, Mami? Yes, John, anak. Kumusta? I'm okay, anak. Kadda kayo kini aming ading mo. Ni Dadim. Nabayagan nga naliday ni Daddy. Ngayon tsak mamati ti istoryana. Nga anta ka numat lalaki yo. Ano ya? Inaramid jumat ka nun, tinaramid na. Namin ado ka nun nga nakita na kayo, nga nakaragraksak kayo. Akin kinatawa kayo, pasariig kaman ka nun, ti lalaki, ti imayo, kit bisituan na. Agkibkibin kayo pa yung rumwa, ti restaurant, in public place, Mami. John, anak. Mami, awang ka din, tinamlama nga mabukal pa iti pamilya tayo.
Saan nyo ka din nga patpatik ni Daddy? Manong Nemi, saan ko sinungbatan deta nga saludsud ti anak ko. Ngem ti sungbat ko laeng keng kuana. Anak, ikarkararag mo ngagbalbaliw ti amam. Ikarkararag mo kinahapo Diyos. Nga masursurok to nga sublin nga ipatig. Iti may sakal daw, Manong Nemi, imay dimanon nga mismo ni Norman dito balay, tapno adaman yung papanami. Okay, let's go, Norman. Iribigla nga dagtug-tug-tug itiri daw. Oh, yung kapay lang luktan. Diyan sa nga ili, Marisa. Tinakbiit iti CR. Mabait lang nga da. Mabait lang, umayakon. Apo. Iri maluktak tiri daw, Manong Nemi nakiktutak. George? Mabaling ka dito sumrek, Marisa. Diyan ka di lang makadisturbo. Come in, George. You're very much welcome. Agyamanag. Agtugaw ka. Agmamesa ka. Adda pa pa ni mama iti likod, iti garden da. Idin to ta, adda ni Norman kita napambiti ti siya. Ni Norman? When? Ti kasusyo kiti negosyo. Ti masansan no ka kadwak nga mapalit restaurant. O si dadetan ni. Norman! Ni George, ti asawa. Ay, no, di ako niligad pa direk na. Talaga nga rik nagsika. Nagwapo ti asawa. Bakla ka? Obvious ba? Ay, oy muna na akong dito ruwar, Marisa, Orayan ka dito ruwar, tapno, patuloy tayo naman lagi ti papananta, it's a business. Orayan ka, isang sarita kayo nga, ay, talaga nga, matiktik, kaya lagi tikas na lang, ni George, nagwapo, Hindi makaruwaran ni Norman, Manong Nemi. Minatmatanak ni George. Marisa. Honey. Advance wedding anniversary. Isong yung mayak tayo sublig ba't lang kang kareto nga sing-sing. Dito nga wedding ring. George. Pakawarin na ko, please. Give me another chance, Marisa. George. Ulit-tagtag ka rin. Karinganas kang nga tong palek. Saan kantun nga saktan? Ket pudnoon ay dedi ko nam asyak ti ad-adda mo pukawan. Iti panagsinata sikat ad-adda amasaktan ngem syak ti ad-adda nga mapukawan. Ta sanak tun nga makasanak iti kasken ka nga agayat tinapudno. Ulit-tagtag ka rin ka. George, lukatam ko mawarin ti pusom kat pastrikan na, Marisa. I need you because I love you so much. Gapo ito dahil nga nang nagkumanong name kan pa-check ka talaga na yung pasnikan di pa nagbabawin. Inarakop ko ti asawak mo ano. Oh, George, honey. I love you too. Ayat nga din tupulos agkupas. Kas talagayam. Kat nakasuot man ng kanyak ti wedding ring, Manong Nemi, nga oray numat maturugak kat adalat ta kanyak. Kas tamat kini George. Nga dagito'y nga sing-sing wedding ring, Manong Nemi, isut nagtultuloy amang patalged mangirot iti ayan-ayat mi. Nga tinaminsan kat napasamak ti panagsinami ngem san one nga nagpaot. Dedi ko nakidi nga aramid ko kat aramidak met
nagpamarang lang ni George nga kasla lalaki ngem kinapudno na, nagpamarang lang ni Norman kunak kuma nga kasla lalaki ngem kinapudno na, ket bakla isuna manunay. Dito nga ron, di pa kasalita, kalagyaman naglauna iti anus mo, nang ipasa, ket sabi ko ma, dadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, karigiti patak nga nagdengeg, ken nagbuya, more power to your program, anong, and God bless. Hoy, nga rodagyaman nga paghaya mo, Marisa. Thank you ka Marisa, iting ka pa nagsurat. Thank you mat karigiti nagbuya, ken nagdengeg.